Thengparpan angthek, Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen. Amen. Neli ning aklong pen nanglitum Arnam arat atum aphan Christmas akardom, atheke ilitum ahemphu Jisu Christ pirthe mindar kevang lapen nangkahache akardom nangchipilo. Kardom. Patuve ajopi angbong ilitum chonghong chepaningding-o aphi, Hemphu Jisu Christ pirthe nanghachelo pu kamatha dam pen ilitum karkli kangthir kapedo pen Hemphu Arnam aphan chorolo, ning chingduklo, anong athang pethelo. Lapen ilitum angbong ta Christmas akardom chipi seroilo. Don atum, Arnam arat atum, pini lethot ta, atheke non anerlo apor ta ilitum Arnam ahem vangsi ning kachingdukji pu mathasi ilitum nangchingrumlo. Non ilitum karkli kangthir kethok kejir pensi ning kachingduk akam, kachoro akam, anong athang kapethe akam ilitum klempo. Pini arni sonthom Bible kaporhi angdeng ilitum porhilo, arjulong phronglo. Lasi lahei alam aphuthak le, lamso apor ilitum chethan chimum lonang. Aphrangsi akaporhi ke kethan mek abang Isaiah kitap pensi ilitum endamlo. Angdengpi 52, angdengso 7 pen 10 an alam. Labangso angkung along ke kejok kelongji alam kethan mek pusi Bible kangthir along ketok. Kethan mek abang Isaiah lasonsi pudamlo. Kejok kelongji alam abirta keme kevan abang kevang, inglong pen kevang, langmepik pu. Lapen Hemphu Sion kachevangthu apot rongsopi keton asipahi atum hiringjolo pu. Rat det atum anta Hemphu kevang atheklong phronglo. Lasonsi alanglitum aning arong chipilo. Ilitum ta pini arni Hemphu Jisu Christ amahang kethek arni kethe katalon katali ahut ining arong chipilonang. Ning do-an pen Arnam aphan chorolonang, ning chingduklonang. Atheke alangli ilitum along vanglo. Lapen lomso aphan le alangli kevang chot kali, kaike nangkedodun klungji aphansi kevanglo. Alangli vanglo, ilitum kangting siring ason an pen jokpo, pap pun kahingno sonsuri pen chepejok thekpo. Atheke alangli ilitum along do, alangli ilitum aphan nangraikompo. Paul sangho kangthir Hebrew asor atum aphan ketok akido along alangli lapusonsi kipudam. Pini ke ilitum angdengpi 1, angdengso 1 pen 6 alamsi kachethan. Alangli lasonsi pulo, hako ahut ke Arnam monit atum aphan ason ason alam thanji pulo tangte, kethan mek atum aphansi kethan paphrang, alanglitumsi rat atum aphan kapachingki, kapethan. Nonke lapu kalilo pusi Paul kipu. Atheke Arnam aso arni aso ilitum along nangdodunlo. Alanglisi nonke Arnam alam arni alam ithanlo, imumlo pu. Kalang ta kalang, atheke Hemphu Jisu Christ ilitum along pirthe nangkedodun ahut alangli Rongsopi, rongsoso. Nahok ta alangli damlo. Damtheilo. Rat atum aphan, armu atum aphan, alangli arnam alam vanpilo. Jo lapuson, lasi, aphrang ahut ke, kethan mek atumsi arnam alam evanpilo, aphi thu-an ke Hemphu Jisu Christ si ilitum aphan ethanlo. Kalanglo, laso alam ilitum ning chibidam lonang, lapen Hemphu pini arni ilitum aphansi dak pirthe adang damnon, ne birta keme than damnon pu nangkipu. Lasi ilitum adenglo nonke, ilitum keklem nangji akamlo, bang nangtoilo, dam nangpo, birta keme, chala keme, atheke jokroi jokvan kelong abirta keme than nangpo. Birta keme abangke John ketok ateng si ilitum kaporhi, angdengpi 1, angdengso 1 pen 18 an alam. Labangso angkung along kachethan dam meme ason do-o, alam do-o, lapen alam ta arsikrung. Joike pen chethan damji pulo tangte, la angdengso along ketok alam le ilitum jong dam lonang. Angdengso 1 along lasonsi John etokpilo. Pirthe thipthe ako penta lam kedo. Arnam alongsi alangli kedo. Lam ke Arnam lo pu. Arnam, lam, isivet lo. Inutvet lo. Arnam lo. Lasi, angdengso 2 along, alangli puthulo, pirthe thipthe ako penta do, lam, pirthe thipthe ako penta do, lapen alangli pen ajoksi kadokave ason ta thiplo thenglo. Arnam si sining pirthe thiplo pulo tangte, lam si pirthe sining thiplo pu alam lo. Arnam, lam, inutvet lo, isivet lo. Anke angdengso 5 along abangke lasonsi kipu. Kathe-ang kangting ajo tur-ang lo. Monit atum kathe-ang longlo. Kathe-ang atiri komat lo? Arnam mamat lo. Arnam si bisar alam, arni ta kethip, chiklo longso hei ta kethip. Arnam helo kathe-ang. Alangli pen ajoksi pirthe pathe-ang danglo, sining pathe-ang danglo. Non, laso akathe-ang atur monit atum ta longdunlo. Monit atum aphan Arnam si aning angthin pathe-anglo. La-anchot ta kali, Arnam si anerlo lapen ajo ta ibipilo. Don atum, la kadokave alam pen apot ilitum Arnam aphan ning chingduk nangji. Atheke Arnam asopo aphansi kejong damlo. Kadokave alam ta. Lam ke alangli Hemphu Jisu Christ lo. Lasi Arnam, lam, isivet lo. Arnam lo. Arnam aso, arni aso si pirthe vanglo. Pirthe nangpathe-anglo. Bonta angdengso 11 alam pen apot ilitum kachethan ta ning oidam meme. Atheke alam ingtangrak lapen alam ahok-et apotsi ilitum chetherak meme. Alam ke lapuson lo. Lam, Arnam, alangli methang ahem si chevanglo. Bonta alangli hem asangho atum alangliphan chakchedetlo. Chiru meme, charnap meme. Arnam si kadokave ason ta thiplo, thenglo. Ilitum monit atum aphan ta nangpereng punglo. Alangli ilitum along kevang ahut, alangliphan ilitum boha bosung thikpi peme nangji apotlo. Alangliphan panongsi mir alek krong-o nangji apotlo. Alangliphan pi-i nangji apotlo. Poho pen punon, ason ason pen punon, ro archo si deng nangji apotlo. Non ke konat apot. Cheng ta thip abang avelo. Kekan atum ta avelo, kelun atum ta avelo. Lason ahut si Hemphu Jisu Christ pirthe nanghachelo. Ha chainong aroi arlo si amahang nangkethek. Sining pirthe kethivek abang, Arnam, aso arni aso, chainong aroi along si amahang nangkethek. Mathatha he don atum. Chingjinso meme ho. Ilitum monit atum Arnam aphan kevi. La-an ke klemkledet nangji apotlo. Bonta kopuji la. Ilitum monit atum along pap pun dokok apotlo. Matha thekthedetlo. Keme kechok phar thekthedetlo. Lapuson si manghu mangram etlo. Kangting siring angbong pherei rok. Lason si mandetlo. Pini arni. Lason ke pacheplang nangnelo. Hemphu aphan lason inghoi nangnelo. Aphrang ahut cheplanglo, cheplanglo, choklo. Non ke lapu pedet nangpo don atum, Arnam arat atum. Alangliphan ilitum aning arlo pevang longlonang. Ilitum aning anghap ingpu pevang lonang. Ilitum abangphutin ta to Hemphu vangtha pule chopu lonang. Lapen don atum, alangli evangpilo tangte, ining arlo nangdo longlo pulo tangte, alangli ilitum aphan hirjume evanpi-oji. Alangli ilitum aphan lapusonsi epereng pungji. Kaiketa ilitum ning kangsam longji. Ilitum lasi ning do-an pen alangliphan chopha lonang. Tovar acholang abotor esek ta ilitum chopha nangpo apotlo. Chopha lo le putangte me-ong chotlo, alangli pini arni ilitum aning arlo vangpo. Bonta tovar kacholang ahut ta, Christmas kasadi ahut ta, chohang helang pulo tangte, non ta derdelang. Ilitum aning arlo papevang longlonang. Pini arni, Christmas arni, ilitum ning arong kachipi nangji arni lo. Ahok lo, mesen lo, lasi ning arong chipi lonang. Bonta, mo pen kachethan alam ning chibi lonang. Aphrang ahut ke monit atum Arnam aso arni aso aphan chainong aroi arlo si amahang papethek ronglo, pini arni ke ilitum aning arlo, ilitum ahem arit along, ilitum arong arup along, ilitum ahavar hapat along le amahang nangpapethek lonang don atum. Lapuson le ilitum klem pulo tangte, Arnam ilitum along nangdodun klungpo. Arnam aphan le ilitum kelonglo pulo tangte kopisi ilitum kenangjilang ma? Thangta min nangnedetpo. Non ephong Christmas akardom nangkachipi pensi neli nanglitum kadokave aphan Arnam arni ahirjume, Christmas ahirjume nangpilo, Hemphu nanglitum aphan nangperaikom nang, nangpalame nang. Jisu Christ aphan ronang.